وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. إن الحمد والنعمة والشكر كله لله. نحمدك ربي ونستعينك ونستغفرك ونستهديك ونتوب إليك ونثني عليك الخير كله. نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ. نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم لك الحمد حمدا حمدا ولك الشكر شكرا شكرا. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. لك الحمد على نعمك العظيمة وآلائك الجسيمة حيث أنزلت إلينا خير كتبك وأرسلت إلينا أفضل رسلك وشرعت لنا أعظم شرائع دينك وجعلت لنا من خير أمة أخرجت للناس. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والكفء والمثيل والنظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم فصل وسلم على نبينا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين وعلى أزواجه أمهات المؤمنين الطاهرين وعلى أصحابه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فيا عباد الله أوصيني وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون، حيث قال تعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، أحبتي في الله, Azani Allah wa iyyakum ajma'in. Segala puji hanya milik Allah subhanahu wa ta'ala. Lakal hamdu ya Rabb. Segala puji hanya milik Allah subhanahu wa ta'ala. Ala ni'amikal azimah, atas segala nikmatmu yang luar biasa begitu besar kepada kita. Wa alaikal jasimah, segala puji pula hanya milik Allah yang telah memberikan pemberian yang sangat agung kepada kita. Apa nikmat terbesar yang Allah berikan kepada kita? Apa pemberian paling agung yang Allah berikan kepada kita? Haitsu anzalta ilaina khaira kutubik, ketika Allah subhanahu wa ta'ala menurunkan kepada kita Al-Quran, sebaik-baik kitab kepada kita. Alhamdulillah, nikmat yang agung. Allah enggak menurunkan Taurat kepada kita. La, Allah enggak menurunkan Injil kepada kita, tapi Allah menurunkan Al-Quran sebagai penyempurna kitab-kitab sebelumnya kepada kita. Nikmat yang azimah, benar-benar nikmat yang sangat agung. Allah menurunkan Al-Quran sebagai huda, petunjuk dan penyempurna bagi kitab-kitab sebelum kita. Sebagaimana pula segala puji bagi Allah yang telah menurunkan kepada kita afdhala rusulik, yang telah mengutus kepada kita sebaik-baik rasul. Di antara semua rasul, semua nabi yang Allah turunkan di muka bumi ini, Allah mengutus kepada kita yang paling baik dan paling afdal, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Demikian pula ayyuhal ahibbah, nikmat yang paling besar yang kita dapat sekarang, Allah subhanahu wa ta'ala menurunkan kepada kita a'zama syara'i dinih. Allah menurunkan kepada kita syariat yang paling agung di antara syariat yang Allah subhanahu wa ta'ala turunkan. Sebelum Islam, sebelum Nabi Muhammad, Allah menurunkan syariat-syariat kepada orang-orang sebelum kita. Dan alhamdulillah, nikmat yang luar biasa agung. Allah menurunkan syariat Islam yang paling sempurna, yang paling agung dan paling afdal kepada kita sebagai penyempurna umat syariat-syariat sebelum kita. Ayuhal ahibbah, ya, syariat agama kita Islam, syariat yang paling sempurna, syariat yang paling afdal, syariat yang Allah jadikan paling akhir sebagai penyempurna syariat-syariat sebelum kita.
Semua urusan kita diatur oleh syariat Islam. Semua urusan kita diatur oleh agama Islam. Agama yang paling sempurna dan agama yang paling istimewa. Wallahil azim, uqsim billah wa rabbil Ka'bah. Gak ada agama yang lebih sempurna. Gak ada agama yang lebih diridhai oleh Allah. Gak ada agama yang mengatur seluruh sendi kehidupan kita kecuali agama kita al-Islam. Beda dengan agama-agama lain selain Islam. Wallahil azim, agama Islam agama yang paling sempurna dan paling lengkap mengatur semua sendi kehidupan kita. Ayuhal ahibbah, salah satu buktinya hari kemarin tanggal 22 Desember, di mana orang-orang di seluruh dunia selain orang Islam, mereka merayakan sebuah hari yang diberi nama Mother's Day, hari ibu, di mana mereka di dalamnya di tanggal yang ditentukan tadi, mereka mengucapkan kepada ibu masing-masing, mungkin hanya memberikan sekuntum bunga saja. Syariat yang dijadikan hanya berterima kasih kepada seorang ibu sehari saja. Wallahil azim, agama antum, agama Islam, jauh-jauh hari sudah datang mengatur bagaimana muamalah kita kepada orang tua. Wallahil azim, sempurnanya syariat Islam tidak menganjurkan kita berterima kasih kepada orang tua kita hanya pada satu hari aja. Bahkan ayyuhal ahibbah tulal hayah, sepanjang hidup kita wajib menjadikan hari kita penuh bakti kepada kedua orang tua. Dan ini sudah digariskan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Allah enggak hanya menentukan di satu hari saja, enggak. Di mana orang-orang selain orang Islam hanya berbuat baik kepada orang tuanya di hari itu saja. Lain lagi, hari lain enggak diurus lagi orang tuanya. Tapi Islam Gak mengizinkan yang seperti itu. Wallahil azim, orang tua kita, lebih khususnya ibu kita, dipandang tinggi dan mulia oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Bagaimana tidak? Allah subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Al-Quran, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Kata Allah subhanahu wa ta'ala, wa qadha rabbuk, wahai manusia, ketahuilah, qadha rabbuk, Tuhanmu telah memutuskan kepada kamu, telah memerintahkan kepada kamu dua perintah yang sangat agung. Gak boleh dipisah salah satu di antara keduanya. Apa perintah Allah subhanahu wa ta'ala yang wajib kita kerjakan? Yang pertama, alla ta'budu illa iyah. Wajib kita menyembah hanya kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Gak boleh antum beribadah kecuali hanya kepada Allah. Dan yang kedua, ayyuhal ahibbah, wabil walidaini ihsana. Dan kepada kedua orang tuamu hendaknya kamu berbuat baik. Ayyuhal ahibbah, kata para mufassirin, perintah berbakti kepada orang tua Allah sejajarkan dengan perintah wajibnya beribadah kepada Allah, kecuali menunjukkan betapa agung dan pentingnya bakti kepada kedua orang tua. Ayyuhal ahibbah, Allah enggak perintahkan hanya di satu hari. Allah enggak perintahkan hanya di satu bulan bakti sama orang tua, enggak. Tapi Allah perintahkan seumur hidup kita wajib kita bakti kepada orang tua. Gak boleh ada satu hari pun di mana kita gak berbakti kepada kedua orang tua. Ayyuhal ahibbah, kita hidup dengan berjumpa dengan banyak orang, sah walala. Kita hidup, ada istri, ada anak, ada kawan, ada rekan kerja, ada bos kita, ada atasan kita, ada bawahan kita, ada teman main kita. Banyak macam-macam orang yang hidup bersama kita sekarang. Sama suatu ketika datang seseorang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Ya Rasulullah, man abar?" Ya Rasulullah, saya hidup dengan macam-macam orang. Ada istri, anak, rekan kerja dan macam-macam banyak ya Rasulullah. Man abar? Atau di hadis yang lainnya disebutkan, man ahaqqun nas bihusni sahabati. Ya Rasulullah, siapakah orang yang paling berhak mendapatkan perlakuan baik dari diri saya? Kalau saya ini punya kebaikan, siapa orang yang paling berhak untuk mendapatkan kebaikan itu ya Rasulullah? Apakah istri kita ya Rasulullah? Apakah anak kita ya Rasulullah? Apakah bos kita ya Rasulullah? Apakah rekan kerja kita ya Rasulullah? Apakah bawahan kita ya Rasulullah? Siapa ya Rasulullah? Man ahaqqun nas bihusni sahabati. Apa jawaban Nabi SAW? Wallahi, semua yang ana sebutkan tadi tarakal kul, ditinggalkan semua oleh Nabi SAW. Yang dipilih oleh Nabi SAW satu orang tua
yang mungkin badannya sudah bungkuk, kulitnya sudah keriput, tulangnya sudah nggak kuat lagi. Itu yang dipilih oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mungkin kita acuhkan di pojok rumah kita. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Haqqun nas bihusni sahabatik." Sebaik-baik orang yang wajib kalian berbuat baik kepadanya, ummuk, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ibumu. Wallahi ayyuhal ahibah, syuf, lihat bagaimana syariat Islam mengatur posisi seorang ibu di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Di antara semua orang yang kita jumpai sekarang, kita punya guru, kita punya siapa, tapi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ahaqqun nas bihusni sahabatik ummuk." Ibumu. Seakan-akan Nabi sallallahu alaihi wasallam berwasiat kepada kita, kalau kamu gak punya kebaikan kecuali satu kebaikan saja, ij'alhu li ummik, berikan satu kebaikanmu itu kepada ibumu. Kalau antum gak punya uang kecuali 10.000 saja, seakan-akan Nabi SAW perintahkan, ij'alhu li ummik, jadikan 10.000 antum itu adalah punya ibu. Kalau antum gak punya waktu luang kecuali 1 jam saja, maka ij'alha li ummik, jadikan 1 jam itu adalah milik ibu. Wallahi, kata Nabi SAW, ahaqqun nas bihusni sahabatik ummuk, ibumu. Sahabat tadi yang bertanya, "Tayyib ya Rasulullah, ibu. Thumma man?" Oke, 1 kali sudah ibu. Kemudian siapa lagi ya Rasulullah? Apakah bos kita ya Rasulullah? Kata Nabi SAW, "Thumma ummuk." Yang kedua, ibu kamu lagi. "Tayyib ya Rasulullah, thumma man?" Kemudian siapa lagi ya Rasulullah? "Ummuk," ibumu. 3 kali ibu disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana Islam mengatur luar biasa. Kebaikan yang kita punya wajib kita berikan yang pertama kepada ummuk. Walil asaf, mohon maaf ayyuhal ahibbah, banyak di antara orang Islam lalai dengan perintah ini. Banyak di antara kita menjadikan ibu dan kedua orang tua kita orang yang nomor sepersekian di antara kehidupan kita. Kita lebih mementingkan atasan kita. Kita lebih mementingkan rekan kerja kita. Kita lebih mementingkan orang lain dibanding walidai, dibanding kedua ibu bapak kita. Padahal ayyuhal ahibbah, uqsim billah wa rabbil ka'bah, ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Datang seseorang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yuridul jihad. Datang pengen jihad bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam di kota Madinah. Orang datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ingin berjihad bersama Nabi. "Ya Rasulullah, ji'tuk liubayi'uk." Ya Rasulullah, saya datang untuk berbaiat kepadamu ya Rasulullah, ala an aghzuwa ma'ak. Saya ingin berjihad bersamamu, berperang bersamamu ya Rasulullah, fi sabilillah. Nabi SAW bertanya kepada orang laki-laki ini. Yang ditanya bukan apakah kamu mahir main pedang, apakah kamu bisa menggunakan tombak, la. Gak ditanya sama sekali oleh Nabi SAW. Yang ditanya oleh Nabi SAW, "A'ummuka hayyah?" Apakah ibumu hidup? Kata Nabi SAW. Dijawab oleh orang laki-laki ini, "Na'am ya Rasulullah." Ya Rasulullah. Apa kata Nabi SAW? "Ilzamha." Kamu gak saya terima berjihad bersama saya. "Ilzamha." Kembali kawani ibu kamu. "Fa innal jannata amama rijlaih." Kembali kamu pulang kamu kepada ibumu, karena sungguh syurga itu ada di bawah telapak kaki ibumu. Ilzamha, buat baik kepada ibumu, karena jannah bukan ada di perang bersama saya, tapi jannah ada di bawah kedua telapak kaki ibumu. Ayyuhal ahibbah, agama mana yang mengatur berbuat baik kepada orang tua seperti Islam yang demikian hebat mengatur kebaikan, untuk perintah berbuat baik kepada orang tua. Uqsim billah, gak ada agama yang lebih lengkap mengatur yang seperti ini. Bahkan ayyuhal ahibbah, syurga antum itu ditentukan oleh ridha kedua orang tua. Sebagaimana yang Nabi SAW sabdakan, ridha Allah, kalau kamu ingin mendapat keridhaan Allah, fi ridhal walidain, ridhonya Allah itu bergantung kepada keridhaan kedua orang tuamu. Ayyuhal ahibbah, apakah Allah berpesan hanya suruh berbuat baik saja? La. Kalau antum perhatikan ayat di Al-Quran, Allah detail sekali mengatur bagaimana muamalah seorang anak kepada orang tuanya. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala, "Imma
yablughanna 'indakal kibar ahaduhuma aw kilahuma. Kalau kamu mendapati kedua orang tuamu hidup dalam keadaan kibar, dalam usia yang lanjut, selain perintah berbuat baik, apa kata Allah Subhanahu wa taala? Fala takul lahuma uff. Jangan kamu mengucapkan kata-kata jelek sekalipun yang paling kecil, contohnya Kalau mau ana contohkan, ibu memerintahkan kita, ya bunayya, wahai anakku, ibu minta tolong demikian. Kita nggak ucapkan apa-apa kecuali maka wallahil azim, ini adalah perbuatan dosa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ya'uddu minal 'uquq, termasuk durhaka kepada orang tua. Bayangkan ayyuhal ahibbah, hanya mengucapkan saja dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu bagaimana dengan kita yang selama ini menjawab apa yang diperintahkan oleh orang tua, mendebat setiap apa yang diucapkan oleh orang tua, padahal uqsim billah, Allah Subhanahu wa taala mencontohkan kepada kita saja dilarang. Kata para ulama, kalau ada yang lebih ringan dari kata-kata niscaya Allah akan sebutkan dalam Al-Quran. Tapi nggak ada kata-kata yang lebih ringan menyakiti hati orang tua lebih dari dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Fala takul lahuma uff. Ta'affuf dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan sekali-kali kamu ucapkan wala tanharhuma. Dengan ucapan kita nggak boleh nyakiti orang tua. Wala tanharhuma, nggak boleh kamu menghardik kedua orang tuamu dengan perbuatanmu. Malah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, wa qul lahuma qawlan karima. Ucapkan ucapan-ucapan yang karimah, yang lemah lembut di hadapan kedua orang tuamu. Dilanjutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, wakhfidh lahuma janaha dhulli minar rahmah. Rendahkan dirimu di hadapan orang tuamu serendah-rendahnya. Terserah siapapun kamu, mau kamu presiden, mau kamu gubernur, mau kamu bupati, mau kamu orang kaya, wakhfidh lahuma janaha dhulli minar rahmah. Di hadapan orang tuamu hinakan dirimu. Rahmah, kasih sayang kepada kedua orang tuanya. Ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala, wa qur rabbirhamhuma. Antum enggak dicap sebagai anak yang berbakti kecuali antum sering mendoakan kedua orang tuamu. Karena ini perintah dari Allah Subhanahu wa taala, wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Sering-sering berdoa kepada Allah, rabbirhamhuma, ya Allah, rahmati ibu kami ya Allah, rahmati abah kami ya Allah, sebagaimana dia merahmati saya, menyayangi saya sewaktu saya kecil. Ayuhal ahibbah, Allahil azim, antum tidak akan dicap berbakti kepada kedua orang tua sebelum antum menjalankan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan saya, antum, serta orang-orang yang beriman semua orang-orang yang melaksanakan perintah Allah ini. Pertama, menyembah hanya kepada Allah. Yang kedua, benar-benar memuliakan dua orang yang dititipkan oleh Allah kepada kita, abi dan ummi kita. Karena syurga kita, uqsim billah, terletak pada ridha keduanya. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatah, innahu huwal ghafurur rahim. Wa qur rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijabah. Alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala man ittaba'al huda wa ba'd. Faya ibadallah, أوصيني وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون، حيث قال تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه، وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل
على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وأن بقية الصحابة أجمعين وتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا يا رب في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاة. اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وذوي رحمنا وأقاربنا من النار يا الله يا رب العالمين. اللهم ارزقنا مجاورة نبيك صلى الله عليه وسلم في أعلى الجنة مع آبائنا وأمهاتنا يا الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واسألوه من فضله يؤتيكم ولذكر الله عز وجل أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.